Assalamualaikum Om Tante Online. Ketemu lagi dengan Kiara channel di Padang. Kiara mau minum obat? No deh, nggak boleh gituin kakak. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, semangat ya Kiara minum obat ya. Minum obat dulu sayang. Pintar dedek Kiaranya. Mau. Dia pintar makan dia pintar minum Bah. Dia enggak takut. Dedeknya enggak takut makan minum obat. Pintar. Cepat sembuh ya, Kiara. Kiara Oh, ini cepat lagi Bu katanya. sembuh ya. Kiara cepat sembuh. Nggak kelihatan sama ibu dong. Warna-warni obatnya. Obatnya. Nah, cepat sembuh Kiara. Kiara cepat sembuh. Jangan dikasih adik nafas. Nah, udah dulu ya. Kiaranya udah selesai minum obat. Nanti kita Main-main dulu, main-main sama dede.